Solomon leiset a dinga miching pen a kihe, mihao pen a kihe. Haona jouse le, chihna jouse le, boltheina jouse jong ama a um. Ahivanga, achaina a, aman Pathen thu angailou jeh in, ahinkho man louvin, ahung beijin mohseh in ahung kichai in, ima jouse panna bei in ahung um in ahi. Hiche thu jong hi nang hinkho a nangin nakiman a, nang hina a nangin nakikoi a, nadinga nakitulut dingin ahin kitem uve. Tuninga Pathen thu ngai jouse nabonchauvin kahin lem uve. Solomon hi Pa David jouva aman lengvai ahin pohna ding hin Pathen hin adongin ahile, Solomon kom hin Solomon in, Pathen, keiman hichelai miho lah a hi lengvai kapoh ding chu ahahsa ding ahin, hijeh chun keima hin imacha kabol theilou ding ahin, hijeh chun nangman chihna neihin pen, atin ahi. Pathen in Solomon adoh khel in jong, haona jong apetha in, chihna chu Solomon in athum ahin, hinla Solomon thum khel a Pathen in chihna apetha ahi. Solomon hi miching tah ahin, mihao tah ahin, leiset a ama sanga ching jong umlou, ama sanga hao jong umlou. Nachih nom ahile tua hi Solomon thusut ho, Proverb thuchih ho nasim a nachih be thei ahin, nahao nom ahi jongle ama thuchih ho ve a, ama a kona kihilna naman thei ahi ti chu tuninga kona ahin kitem u ahin. Solomon hi mihaosa mong mong in ahao val jeh hin, kum tin hin, sana jong alenggam a hung jat hi 25 tons akitin ahi. 25 tons chu eipao a igeldoh ahile, eipao a isei ahile, kg 25,000 ahi. Hi 25,000 kum seh a hi sana hi ama lenggam a hi hung kitol lut ji kum seh a. Kg 25,000 chu mai hitalou ahi. Solomon hao nasat dan. Solomon hao dan hi tua leiset chunga hao pen pan jong aphah jou lou ding. Pathen in athutep banga chu, tua nang haona kapeh banga hi koimacha jong nang sanga hao be lou ding. Tua nang chihna kapeh banga hi nang sanga koimacha jong ching be lou ding ahi ati bangin, mihao pen le miching chu ahin, tulai khanga mihao pen Elon Musk leiset chunga mihao pen hin jong akeh khat jong Solomon apha jou pon ahi. Tulai khanga mihao pen a leiset chunga mihao pen a kisei America a Elon Musk khu Donald Trump in jong aloi phatah a anei, ahao jeh a leiset a vaihom thupi pen pan jong ahao jeh a akivaihoppi na dinga, ama vaihopna a akithopi dinga, sum le pai a akithopi dinga Elon Musk khu angaichat ahin, ama banga hao leiset in um tapon ahi. Hiche Elon Musk khun the whole assets, ama nei le gou jouse hi tupet a dinga hi ahao pen ahi jeh a hi, asum hi, ama dinga ivet ahile 800 billion to 850 billion kikah ahi. Ahinla Solomon, ama khanga Solomon chu sum a ivet ahile tua hi trillion 2 le trillion 3 kikah tobang ahi tiuvin ahi. Solomon hao dan chu tua Elon Musk khun neocha jong aphah lou lai. Pathen in thil agon a, Pathen in thil asei ho chu guilhung teitei hin, Pathen thutep chu fail ngailou ahi. Leiset a ama sanga hao um talou ding, ama sanga ching um talou ding ahi ti jeh in, ama sanga hao tuchan jong kisepdoh ahi lai je. Ahile Solomon chu mi hibanga mihao, hibanga miching chu, Pathen thu angailou phat in ahung fail tan. Pathen in Deuteronomy a chu, Deuteronomy bung 10 17, chang 16, chang 17 a, leng khat in ji tamtah anei da hen. Anei ahile, alunggel apuimang ding hin, a Pathen hou jong asuhmil thei ahi. Hiche jeh a chu leng khat in ji tamtah anei ding jong phal ahipoi. Ahinla, hiche jong chu Solomon in ahe in, achihna jal le athil hettheina jal chun Pathen in thu apeh vang chun Solomon chun angaipon. Solomon in ken handle thei nange, ken hethei nange tin, ji tamtah nei jong leng, kei vang kaching tho nai, kaboi deh poi, tin agel in hinla, Solomon chun ji tamtah ahin nei jou chun ivet ahile, iti um tam ti ahile, ji tamtah ahin nei jou chun, idol ho, ajite kithoina ding altar, milim doi houna ding in jong Solomon in gal in hoitah in lentah in asahpeh in, Solomon in ajite jouse jong control jou talouva, amaho milim houna dinga Pathen hou, a Pathen u ahouna diuva jong thil asempeh ta. Hiche ho chu ivet ahile, Solomon hin ama chihna Pathen in apeh pa chu nganse louva, ama chihna Pathen in aseina pa jong ngai talouva, ken handle thei nange, ken bol thei nange tia chu alunggel a akoi jong hin tin, ji tamtah ahin nei vang chun ajou tapon. Miching pen ahi vang ji tamtah ahin nei phat chun Pathen a konin ajam mang tan. Anei agou ho jouse jong chu ahao lheh vang chun, ama jong achih lheh vang chun, ajite hin control jou tapon, Pathen a konin hung pet mang tan. Hiche jeh chun Pathen a kona hung pet mang jeh chun alenggam jong keh ni hung so tan ahi. Alenggam keh ni hung kiso a kon chun, Judah gam chu khat in aumin, Israel lenggam chu khat in aumin, lenggam khat chu nam 10 ahung umin, lenggam khat chu nam ni in ahung umin, ama chu lunggim tah in ahung um tan. Alenggam keh ni hung kiso tan. Ahivangin Solomon chun Pathen thu angailou vang chun, alungsetna jal chun Solomon jeh hilouvin Pakai Jesu hung penna ding, David lengpa jal chun Pathen, i Pakai u, i Pathen u Jesu Christa chu, David guiya hung peng dinga Pathen akitep jeh chun, Solomon chu hibanga achonset a, hibanga thungai louva um tah vang chun, Pathen chun alenggam chu alamang pon. David guiya kona chun Jesu Christa chu ahung penna dingin akoi thotho nalai. Akitepna chu Pathen in akitepna asei khat chu abol teitei ahi. Pathen in aseisa chu abol lou um ngai pon ahi. Solomon hi mi hausa tah ahin, ahaona jal a chun anei le agou ho chun alunggel ahin puimangin, ji tamtah ahin neijin, aji tamna jong chu ahin, anei le agou jong ahin, aneina jal a chu ji tamtah sang lang jong chu ahin nei kit hitan tin, hiche jeh a chu aneina jal le aji tamna jal, ahaona jal a chu hung kisong a jong hin tin, hiche jeh a chun Pathen in athusei jong chu ahin ngai jou tapon. Ji tamtah neilou ding kiti ho, ahilouva ahile, alunggel apetmang ding ahi ti ho them, themgao ho kama kona ahin sei ho chu angai tapon. Anei le gou alungset in, anei le gou ho chu aman akichin tup in, hichea kona chun ahaona jal a chun Solomon chu alunggel hung mang tan, alunggel hung pet mang tan. Hichea kona chu Solomon lenggam jong hung keh, achaina imacha hilou hung hitan. Alenggam chu nasatah a sana dangka henlang sum henlang thil lang kacha nasatah a alenggam chu haonan ahung phung vuh vang chun Solomon chun Pathen agel khoh lou phat chun Achaina in Solomon chu akap in, imacha ahilou dan ahung kihet in. Ahinkho manna a, athil nei ho jong, ahilouleh thil jouse ahet theina ho jong, Pathen thu ana ngailou tah jeh, ahilouva ahile, ji tampi tah ahin nei tah jeh a, alunggel hung pet manga, imacha ahung hitalou, athil hetna jouse, asut jouse jong chu, mi dinga ana sutdoh jouse jong chu ama dinga man thei hitalou. Achaina in alenggam jong hung keh in, anei agou jouse jong hung kikhen in, la amang in ahung um in, ima jouse Solomon in, kathil tup jouse, kathil ngai jouse, hui leng lai man go bep bang kahi atin. Hui man go bep bang bang hi ahung hitan. Hui man go bep bang chu ipi ham ti ahile, ima chu imacha hilou dan, imacha ahilou dan, thil hithei ahilou dan ho chu asei hi. Leiset a dinga miching pen le mihao pen ahi vanga, athi ding kona i Leiset a dinga miching pen le mihao pen ahi vangin, Pathen chun ahin sei ho, athu, Pathen thu ho chu ahin ngailou phat chun, ama chu ima jouse chu, ama dinga chun imacha ahi tapon. Ahaona jouse jong apet mangin, thil jouse, anei agou jouse le achihna ho jouse jong chu panna bei ahung hitan ahi. Hiche a Solomon hinkho a eihon ipi ikimu thei u ham iti ahile, ama leiset hinkho a mihao pen le miching pen ahi vang, Pathen thu angailou jeh in, Pathen thu anit talou jeh in, ahinkho in achaina imacha hilouvin, lungna tah in athin ahi. Eiho hi igel ahile, mi genthei ihiuvin, gen jong igenthei un, ihao pouvin, iching pouvin, ingol un. Ahivanga, ihao lou vang uva hi, Pathen thu init uva ahile, Solomon sanga jong phachom nalai hin. Ahivangin igentheina chung uva, Pathen thu jong init lou uva, hitia hi ihung thi diu hi igel ahile, leiset a jong gentheina chungnung ito chung uva jong, van gam a jong kinepna bei a ihung hi kit diu, Pathen thu ahin ngailou kit uva ahile, leiset a ihung genthei khonset uva, ithi nung u jongle, meidil hin jop kit diu chu igel ahile, lungnat umtah, gentheina chunga gentheina, leiset a beh nopsah kihi ham, leiset a jong genthei tah a kium a, Solomon genthei louhel a, haosatna pumpin avuh vanga, athi ding kona, genthei tah a athin. Eiho vang chu, ihinkho uva hi genthei ihiuvin, ulsaka jana itoh uva, ahivanga, ithi teng u jongle, meidil ibon nalai diu, Pathen deilou a ium uva, Pathen deilou langa, damun meidil lang ijot nalai diu chu igel ahile, ana val in ahi. Hiche jeh chun Pathen thu hi genthei ji hen lang, mol u hen lang, ching hih jongleu hen, Pathen thu hi ijop uva, Pathen in eithupeh u hi ingai uva, Jesu Christa itahsan uva, ama nung ijui diu hi ibonchauva ihin kitem u ahin. Pathen in Solomon banga ihinkho eimansah louva, eiho dinga phatchomna tah a iman theina diuvin, iPau Pathen in athuneipan phatthei eiboh peh tauhen.